press meet kevang ke lalo. Nelitum aphrangsi abang ke Karbi Lo Charli Asong aphan nelitum aphrang baduk KSA aphan sitame nelitum paro damlo la, pudam la be, nelitum ning oi damlo be. Sitame Inglongpho KSA pen Thomson Rongpi KSA aphan abang si nelitum jasemet pu abang tu, lapen Karbi Anglong along KSA do na, Karbi Anglong pen badet, ba Karbi Anglong along kedo KSA atum sitame halahai atum aphan nelitum ning oi-e. Lasi KSA pen political ke cheprekpik la. KSA atum abang ke quality si nangji, nelitum abang ke quantity si nangji. Lasi political along ke keme kehingno amonit ta doji, lapen KSA along abang ke ladak ke kethek kere pu. Ingvai et ingcha pen ingkrunglap si hadak ke kedolo, laso apotsi alanglitum sitame Karbi akhei aphan ke kematha, batai pharo mathadet alanglitum ke ladak Karbi atum aphan laso akam klem te meji ma hingnoji ma pu alangtum matha pame si la ajat akam ta klem nangji pusi nelitum APHLC ahin pen choningri. Ke lalo alangtum pu la kidnap dam kali pu. Kidnap dam kali mane lake alangtum pu ke pen ako la Sainik School along sitame hadak arat atum hang a-problem ave pu. Sitame hadak arat atum masi ye hadak ke nelitum rong abang ke longle pithekthe pu, hadak alam aputhak lo isi abang ke, pen isi abang ke alangtum kidnap na, kidnap na kali te kopi pusi ajo apor endam rong. Pen kopisi force, by force le alangliphan kesan ponlo la abang. Lapen alanglitum chethon dam pame nangji, kopi pusi tovar ding an uko. Alanglitum jongsi kemesen, je aning keret pusi ahem an si thon dam pame nangji. Sitame lake alanglitum kechiphere ajoine si alanglitum nangke ahem an ta thon dam jutudetlo. Lake a-ot kalidetlo pusi nelitum nangkejong. Okay.